si tak jodoh. Ke ku hen tu ha ka dia halo. Pia, bahilong kumitayan Tuhan yang nak kata nikah. Nya ni ro ni kak kamu balik surah kan ija pegah nak minta jodoh. Nyo seandai jih tima ka bekah suah ne pasrah ne preh di rumah. Lagi orang kun tentang peratah ruhung kata pelah tasak ju bajo. Lagi ro ni kun hawa ke nikah jodoh ni pegah yang ka lagi nyo. Nyan ku takut hai kak ro ni yang telah di urung sebelah raya su singso teman di ro ni mak batiasah tanya cemecah kalau mi boh dulu. Isan taputaba itu ba na lagi munyo emang ka cinta neba urung Tuhan na putente. Hana kutupu di asolam tima nyo kutupu tu ba pane kulake kan hang kutim hai adik laki gada ka so peha golom kutumi nyo tablo bo hai di yang jai santan ta pegak melisan hai di berjai itu be ilung hang kutim di model tunangan kecok tangguhan tiga manu gede tuha kaye di je kita merangkang tuha pisang je kuah tuhe tuha gada yang tak sayang bak preh trip tunangan itu me putih boleh Nak krup dekat lebati. Sayang kepada kak kenang hame. Janji yo awai si hudet mati. Dino hanale ka dijak pap me. Anak suruh dengi ka bakawi si anak bace ka kenang tuba anak agam han dipikir rugo jelame di kalon gata daripada pungoi konggo digese daripada sudah ditinggal gata daripada teman dijih male orang cik me tanda kau puyuh ke Lupa tak sayang lun kalan burung atu bak sukun umpung jahana. Lupa tak sayang lun kalan mantan lung ban kahana lingalung hudip merana. Mungkin hai dek kuplung lam jurung ku gruk melambung menyota rusaman mungkin hai intan payung lu ku buka palung dodo merana. Wate ka pegah dek kanging ulikut kanging bak parut yuh kunang nuga. Haba digata dek sagai hang patut gata yang je ubah sompro masa lung yang kenang tuba. Yuh mantang na binti hai anu bak talhak sadup. Bekle ta muhun ke rumah bata. Yuh mantang muda hai anu ilme ta tuntut. Beo tajak betelah orang tuha. Ta pajuh ungke hai anu hanapu ubud asai aso perut lepah ngesira. Ada han malim penting jud kebud dak bacut-bacut kana bak kata. Kata tori harum taturi halu hanaruh tagu truk bak peng riba. Kadang cik teman pemalam kubu kajut tasawa ngesikret doa. Sayang anak bu gepoh ngan parang hana soadang urung banuga ada na tikuh lalo dalam lang ada na musang lalo lampaya anak muda gampong jiwa begarang sesama rakan bago doa bersaling jaga bersama bantu sama tahu sama berbina nyo hana ribung takoon lebu penting bersatu bak mita cara misuna contoh mak tuan hana gerestukan juta bantu tak berdrop sama-sama nyan ban berkompak. Tak jaga budi wate tengah perang, tak jaga parang wate koh awi, tak jaga janji wate yu senang, tak jaga lisan wate yu digi. Tengah na uro peik bersaban awan kaitam petren besari, tengah emosi pasti truk syaitan jaga hairakan fon-fon bak hati. Menancik janji jaga hairakan nyo tengah senang haruh tak fikir, ramai takalan meramah uram sebab harapan menggambi-gambi. Ilong ko doa tahu orang-orang ni berkitab. Nyo bab darah tu pepek blur nyo bab pujakeun han ni menjaga nyo bab haji roi babah nyo bab nikah tu su dan ni mata